SRYC atum pen semi thengpi aklim edun pensi World Environment Day talon pon. Kopili APHLC a-candidate Sukur Sing Timung pen pherangke amei kangni pon. Longmirjing College atum pen semi thengpi aklim edun pensi World Environment Day talon pon. Japralangso Culture Complex along BJP atum pen vote kehang ameipi paman pon. Lower Hapjan along Lumding Road KSA atum pen World Environment Day talon dun. Vosik niphai pho arni abangke thengpi thengphrang aklim ke-e arni mate pangjok arni pu hokponsi World Environment Day pu hokponlo. Labangso arni pachetongdunsi Sor Riso Youth Club mate thihek pen SRYC atum pen semi thengpi aklim edun pensi labangso arni mate World Environment Day talon pon. Labangso World Environment Day katalon pon along Sor Riso Youth Club meiphu Raju Engleng, konchunbang Dilip Teron, rap ameiphu Projen Terang, rap chunbang Bhaiti Ingti, sai hem chunbang meiphu Ingti atum pen chetongdunsi labangso World Environment Day katalon pon mesen pen pachun pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Projen Terang aphan alangli sonsuri asai dokok pen sitame pini labangso nelitum World Environment Day mate thengpi aklim ke-e pon asai along nangchetongdun thek apot alangliphan ning kangsam akiro pilo. Lasi ahoklo ilitum pini pirthe adangpi along abangke World Environment Day katalon labangso thengpi aklim ke-e pon lake anuttin abangphutin atum sitame kachini nangji kenangsot. Athe non het jong ilitum Sor Riso Youth Club along president sitame klardak vaisa pen alangli sitame than pachinilo je thengpi jongsi ave pulotangte ilitum kereng-et atum an abangke ichethe kevang sitame sungkrung. Lasi thengpi jongsi do-olo pulotangte ilitum environment sitame mesenpo, ilitum apor ateng pen arve sitame longpo, ilitum kheti choklem chot atum sitame apor ateng pen arve longpo lapen sok sitame cho-edun longpo. Lason dak thaksi sok cho-edun long chotpo alam kali, ilitum thengpi thengphrang le dolo pulote global warming sitame kompo, pollution sitame ilitum along kompo, keso ke-un-e pen sitame ilitum aphan jokpo, ilitum tomon keme longpo. Lasi anuttin abangphutin sitame pini arni abangke anuttin sitame thengpi rong-e pen ilitum Karbi Anglong chot kali, pirthe adangpi sitame ekdom green, mane leadership apirthe pinchong nang pusi nelitum sitame la pini Sor Riso Youth Club pen akemang pon padolo. Lasi ilitum Karbi Anglong adangpi sitame la thengpi kapanahok pavera anuttin sitame thengpi ke-e pen ilitum aphan tomon keme longpo pusi nelitum akemang pon ta dolo. Lasi pini nelitum kechengsi nelitum Sor Riso Youth Club pen sengdet pen pini nelitum kechengsi asai kedeng labangke nelitum ta ikopailo je pini World Environment Day along thengpi aklim ke-e pon. Lasi nelitum pini kecheng abangke Sor Riso English ME School along pensi nelitum e cheng ponpo lapen nelitum Sor Riso arong adang thebi tovar ariri sitame pini nelitum thengpi arong e ponji lapen labangso arong along office ahem sitame do, haladak asai hem along sitame nelitum thengpi arong e ponji. Lasi la nelitum team do, la kadokave la team do-an pen nelitum cherap chetosi pini labang Sor Riso Youth Club pen dak labangso school along thengpi arong ke-e pon labangso alamthe lapuson helo. Pirthe adang sitame pini ke Environment Day madangte thengpi thengphrang lahai ke-e karche madangte thengpi thengphrang aphan alir alon labangso kepadoji aphansi labangso dak Youth Club pen sitame nelitum thengpi arong e ponlo. Lasi pirthe along thengpi le ave pulotangte oxygen la sitame longle. Lasi non pirthe along thengpi thengphrang sitame non ave ponbomlo. Lasi non lasi ove kimi atum sitame padangte pirthe amonit atum sitame la thengpi thengphrang abangke e ponbom nangpo. Lasi Vosik niphai pho arni Kopili APHLC a-candidate Kursing Timung atum pen pherangke amei ingnipon. Bajong Tisso ke alangli jongjung a-candidate kali, alangli ke BJP a-candidate bonta kepaklangsi alangli jongjung puchot pusi alanglitum pen alam arbokpon. Lapen alangliphan ke Doctor Tuliram Ronghang pensi kepathurdun puta Kursing Timung pen puthot arbokponthu. Si alangli Karbi akhei aphan chinghon mate tribal aso, inglong aso aphan chinghon le putangte, si along voter list pen inglong aso pen kaprek atum aphan ingthanlappo pu alangli ningjepon haijima. Lapen trading license pen chenglok longle patta seme ingthanlappo pu alangli ningjepon haijima pusi Kursing Timung pen karjupedoponthu. Bajong Tisso abangke nephan le vote nangpinoi pusi pupu rat aphan he. Nisi haiji. Te alangli rat aphan pamanghu dam abangke netum le longsi BJP a-vote ta ne longsi do-et, nephan nangpahainoi pu abangsi rat aphan pamanghu dam. Alangli ke pudam-et pulotangte labangso nangpahainoi puke komat pensi labangso nangke keklem dam ke lake Tuliram Ronghang si alangliphan non labangso independence pen kepathurdun lake. Lake konahok pen ta kali, alangli ke Bajong Tisso kehai ke lake Tuliram Ronghang pen longsi tangka kevansi non rat aphan tangka keparon. Lasi apatumi heta latum kacharvo dokoklo Congress pen Bajong Tisso a-party atum. Lasi Bajong Tisso ke lake BJP RSS a-agent lake. Lake Karbi akhei aphan kelangji abangphu kali. Alangli jongsi Karbi akhei aphan kelangji pulotangte, pi apotsi nang voter list pen amen ingthan nangji pu alangli ningje dam haihedel rong lo. Jongsi Karbi akhei chinghonduk, Karbi atum ta beha bepar keklem ninghang, pamesen nangji, parchan nangji pulotangte, trading license pen amen ingthan-et nangji pu alangli pi apotsi ningje haihedel ante. Alangli CM dobom ahut, Kopili arat aphan pi apotlo voreng varsai pithekthedet ke. Kopili arat aphan pi apotsi longle patta pithekthedetlo alangli ante. Non ton, non tangka pen kebai dam ke pilo lake, rat aphan lake apharlo kachojor, pini pina pi asonsi alangli kinkok asonsi pini tangka hai keron dam lake. Lasi Bajong Tisso ke lake independent kali, lake BJP a-candidate. Alangliphan si non Tuliram Ronghang tame thithi burbur kepahai aphansi keklem. Kopisi keklem ma ke neli nangtum aphan pachini kangtung ma ke lahenlo. Pawan Kumar jongsi remdetlo putangte, a-vote kehai pen a-percentage komheklo putangte, Tuliram Ronghang abang CM cholongpo pusi Bajong Tisso aphan dak independent pen nangpathurdun lake. Lake rat atum ta manghu nangne lake. Bajong Tisso ke lake BJP a-candidate. Ahokpet ke lake independence a-candidate kali. Hala Pawan Kumar aphan abang ke lake ene rat along kepaklang aphan chot, isi achoi kepachingchoi aphan chot lake. Lasi non kopi apotsi alangliphan vote a-percentage kepajomi ma ke lahenlo. Pudam nangkokji. Tuliram Ronghang akehai ningkan pho council kachari along CM chobom ahut, alangliphan si labangso hukum pilo. Chiklo jon throk angbong nangli aron selam noi pu. Seta pini labangso aron keselamledet ajoksi pini itum angbong kaiketa kesung nang kedolo. Non labangso election, non Bithung along keklang ason, mo arnisi dak ta klangpo. Dak keklang ke itum angbong kali kacharvoji, mo keche aso abang itum kacharvo nangklang dak ke. Bithung along ason ason abang ke ningduk meme. Bithung along ke itum Karbi angbong si kacharvo. Hata komat kechokche apotlo putangte Tuliram Ronghang alangli keja kechokche apot, rat aphan lam keme kethanji apot. Ahokpet jongsi lam keme than asonte pini lason kacharvo avedetji apotlo. Vosik niphai pho arni Longmirjing College atum pen sitame chepatirpi ponsi Only One Earth pu athepi enpon pen World Environment Day talon pon. Porphai sirkep apor malom pen thengpi aklim ke-e asai dengpon, laso aphi quiz competition lapen essay writing sitame kachepate asai padopon. Lapen labangso asai jutdet pen aphi Sustainable Living pu athepi enponsi cheroktok amei padopon. Labangso cheroktok amei along Korkanthi VDC a-chairman Barim Kelen Tisso alohi sarpo aman pen chetong. Lapen labangso amei along essay competition, quiz competition pen anong-e kelong abangpi bangphu atum aphan sitame nong-e pajirpon. Lapen labangso cheroktok amei along World Environment Day ketalonpon akenangsot aputhak chethan chemunponsi mesen pen ketalon pachunpon. Itum pini adap porphai sirkep pensi nelitum labangso asai abang nelitum pini dengpon do. Lasi nelitum kechengsi kedengpon asai labangke nelitum thengpi ke-e lapen det pen aphi nelitum essay competition lapen quiz competition ta nelitum dengponthu. Lapen det pen aphi nelitum cheroktok amei ta dengpon. Lapen nelitum kechengsi labangke thengpi ke-epon abangke nelitum ongdung penang an athengpi nelitum la endangered species athengpi pen danglok, medicinal plant athengpi pen danglok nelitum lapuson athengpi si nelitum ke-epon. Lapen nelitum kopi apotsi lahai medicinal plant lapen endangered species lapen rare species haihui mate pirthe along vir rangrang mate kevirpo lapuson athengpi si nelitum jasemet pen ladak kopi apotsi ke-epon nangkok ma pu abangke, athe nelitum lahai athengpi non kevirpo, laso apotsi nelitum ladak nelitum college along ta erong rong ni vet sitame nelitum eponlo pulo tangte lahai athengpi virvelo pu apotsi jasemet pet nelitum lahai athengpi nelitum eponlo. Lapen komatne sodet un-edet ta ho ma amek adovai ta ho lahai ta nelitum mathaponsi nelitum lahai medicinal plant sitame nelitum ladak eponlo. Lapen nelitum aphan Director of Higher Education Guwahati pen nelitum aphan isi direction nangpale, alo nangpale do je a college tin ta, Assam along a college tin ta ladak thengpi thengphrang e nangji lapen ladak cheroktok amei mate awareness program ta dengpon nangji, kali pulo tangte quiz competition sitame bipon nangji pu alam aphuthak si nelitum laso ateng si nelitum ta klemponlo. Lapen nelitum cheroktok amei labangke nelitum pini labangso amei along nangchetongdun do, nelitum kachophapon alohi sarpo, VDC Chairman Barim Korkanthi havar along akehai Khelan Tisso, alangli sitame cheroktok amei along nelitum labangso cheroktok amei lapen labangso World Environment Day katalon along ardi nangpidun do. Lasi alangliphan ta nelitum Longmirjeng College ahin pen alangliphan sitame nelitum choro pi pajirponlo. Lapen nelitum pini labangso quiz competition lapen essay competition kebipon along sitame ladak osomar atum aphansi jasemet pet nelitum biponlo lapen kehai atum aphan sitame nelitum medal lapen certificate sitame nelitum piponlo. Lapen ilitum kadokave ta chini je pirthe along non abangke varmon mate environment abang non henopinlo. Lasi nelitum jasemet pet lahai cheroktok amei sitame nelitum pini ladak athepi ke-enpon lake only one earth, labangke kadokave pirthe adang sitame laso athepi aphuthak si enponlo. Lapen ladak jitu nelitum laso awareness program mate cheroktok amei along nelitum la sustainable living pu aphuthak si nelitum jasemet pet nelitum chingki chethan mate chethan chimumponlo. Lasi nelitum Longmirjeng College ahin pen ta je pirthe adang along nelitum kaiketa leadership apirthe si nelitum ta akemang, laso apotsi nelitum ta la keter ke-er lahai apirthe pen nelitum chepajokji aphansi nelitum pini lahai cheroktok amei thengpi thengphrang sitame nelitum eponlo. Vosik niphai pho lakha ingkoi ra hini Sarupathar Cultural Complex asai hem along Sarupathar MAC constituency BJP a candidate Kadom Terangpi aphan vote kerekpi amei padopon. Labangso vote kerek amei along alohi aman pen Doctor Turam Ronghang, Assam Deputy Speaker Doctor Numor Momin, Sanjoy Krishna, KSA ameiphu Barim Laichan Engleng lapen ke-ongdung BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Labangso vote kerek amei along Nilip constituency lapen Sarupathar constituency arat atum Congress lapen kaprek kaprek rat chari asong pen bang pharo isi ra throkkep atum methang methang rat chari pen che-odunsi BJP along chepa-okdun. Lapen patewe ajo Sarupathar constituency Balipathar along BJP asai ahem pangthek rekthe atum pen ahem kephalangno lapen me kachai chok aputhak abangke raikom saikhi atum pensi patarliponpo pusi Doctor Momin pen lamthe ningjepon. ভালে আছে? আজি Lapen non labangso MAC kilik along jongsi Kadom Terangpi aphan pahaidetlo putangte kachingthur asai amo lapen voreng avarsai lapen prekjam kachingthur asai sitame klempon longpo pusi Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Prothom BJP charli thulong lang ma Autonomous Council along. Rat atum nang ajirme nang lapen Karena nangli puthot CEM ahoi chini thulong lang nangli dolo. Nanglitum sorkar charli tong vote hemprek mari, mari, mari ma. Tangte nangli homosti Bithung Rengthama along APHLC pen asap chitolko sai apot happy beauty sir. Jagat Singh T. Vosik niphai pho arni Lumding Road Karbi Lo Charli Asong atum pen chepatirpi ponsi Lower Hapjan along Muna Ingti LP School along thengpi aklim edun ponsi World Environment Day talon pon. Lower Hapjan Lumding Road KSA aro amaiphu Ingti lapen klembangphu bangphi atum cherapdunsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon.